نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل في علاه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، نزني وجدهم درسن أكاليوم أياش رضو الله تتلات سلنا قابة سمتاري نيتنا تي برمياري تسليمة تغيتا تلاتا مدعي سيراس كن كسات دت فلاسين بر ونيتنا لارت مسلمان وتفار بهات سلنا كان باس أكان نفط سفر ونيت كان باس هتا بر ما بريزنتون جهاد أبا لفريكت أبليجنت الله عز وجل سكوت الشمس ساتا تبارت سلتا كان باكت بونيان شوكت بيغمبيري صلى الله عليه وسلم كريسا متزجيدرا أبا شسري ما أزجيدرن غا الله عز وجل شسري تتنين كشتزجيد الله عز وجل برميش شنو بيغمبيري صلى الله عليه وسلم إيش نيرد بيندور سا جنيتي أشت ننهيين أشباطا سلمون كفرن إذا بسوس تكفرت إذا أشبالا إسلام إذا برهاب إسلام درقون تيتا نروغن الله عز وجل إذا ذان كريس كاكيشن نروغن الله عز وجل بسولي نتيرا ذا شبيرتا تتيرا إذا أنا إشكا إشتما شرينت إشتا شبيرتا ذاتن فرما ريت نسينا الله جنيتنا الله عز وجل جرسية تسلتا سجرسية تيرا الله توكس شيمبل إكيشن بيغمبيرين صلى الله عليه وسلم جدكتا سيسكتان الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ويوى قاشن بلطير يوكنشن بلطير تمير نتدرغورنا الله عز وجل براتات السلات شبرسوين نتاكيما مع الله ذا نديت نزكيمة ذا برمين دين الله شم فضاي بيغمبيري صلى الله عليه وسلم اشتفت اي سيدي كشتف ظلمات لارت بر مياريت صليمة اتي تلارتا اشت مطريمة اشت نيريو ما بويار اشت نيريو ما يسيلشم اشت نيريو تسلت نيريو بيتسلت وقلو دجانتا نريفيالة كيسا سيستا الله عز وجل وإنك لألا خلق عظيم ذاتية من أخلاق مطلارت فأنيس رضي الله عنه كان رسول الله أحسن ذا أحسن الناس فأنيس رضي الله عنه اشتبين بير مؤميري إن يرزوا وكان أجود الناس اشتب ياري بين يرزوا وكان أشجع الناس اشتب مطريمي بين يرزوا ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة ينط فنورة مدينة أفريكسون فانطلق الناس قبل الصوت او نسن يرزد فرمشكون من يذان غن يذان في أرض يزان في أفريكسون غايزاني وهو على فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا جتن بيغمبيرين صلى الله عليه وسلم ساي بوكفيه غافيندي سيري اشتن غافيندي اندجو ايزاني فوقت سبقهم الى الصوت يك اشتكالو تجذغ اشتكان اباري اتلك اشتشكو تفيندي كو اشترزيكو وهو على فرس لأبي طلح عري وفي عنقه السيف اي اشتشندران بقال ابو طلحس ذا نصاف شباطل نتيم بانت شباطن ذا وصشت وهو يقول لم تراعوا مص الشتساني ذا ستط علي رضي الله عنه كنا إذا اشتد البأس تذكر واشترسيك جينجا وحمرت الحدق أذا أسكتشت لوفت
يوم اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم انظروش من پیغمبرين صلى الله عليه وسلم فما يكون احد اقرب الى العدو منه سكيش ديكوش اتسلوا افرانتا ما اوفر ما ارمين كنسا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولقد رأيتني يوم بدر ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم نشفش نلوثنا بدر سسي انظروش من پیغمبر صلى الله عليه وسلم وهو أقربنا إلى العدو اشتنيري وما يأفر نارميك وكان من أشد الناس يوم إذن بأسا اشتنيري وما يأفر نبدت ملوك وقيل ذو فشت كان الشجاع هو الذي يقرب منه صلى الله عليه وسلم إذا دنا العدو ولقربه منه وفشت سا كان أشلغري ترم أي سلي رنت أفر بيغمبيري صلى الله عليه وسلم كورفلان تلوك نفس بيغمبيري اشتمس أفر من نارميك درستشت عمران ابن حسين ما لقي صلى الله عليه وسلم كتيبة إلا كان أول من يضرب دوس پیغمبر صلى الله عليه وسلم متكون يتشيت ترميكت تشيرن قاتين إباري إتلي إقاس الموا أكسو إشن الله بسوس لپیغمبر صلى الله عليه وسلم شوكت پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيستط الله فشوكت پیغمبر محمد رسول الله والذين معه أشداء ولا الكفار رحماء بينهم محمد اشتي درغوار يا الله عز وجل درسا اتاتا تلت ينم پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايش انت عاش فرما رمينكم ايش انت مشرشم من يوني تيتر مطريمي پرجل صحابة اذا ما يفلقش مي پرجل ذا پس پیغمبر اشتا زمين سي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ابو بكر الصديق رضي الله عنه فرقتا قد شمو علي رضي الله عنه لكتان سي اي كسن يريو مكريمة كسن يريو مسوم في مزيمر مصفور تي كسن درو پروبليم ما سپروبيم ما اذا ميلتان چندريمي تي تي كسن بدر لوثن وحودت من خندق من حديبية من حنين بساي që i përshëndroj muslimant në pas dhekës për nga mberi sallallahu alaihi wasallam dhe atyre të cilë këshin dan nga feja trimlija e ti me ata të cilët nuk e dhanshin zeqatin kjo kitët për mëndajtën e ti edhe qëndrimin e ti tlar për me jarri qëllimet e veta pasaj vjen me rad Omeri radiallahu an ku mërini trimlija e ti i kalej kufit ishte njeri u më i rapt edhe më i ashpër më armisht të Allahot Azze wa Zell pasaj Aliju radiallahu an ka pasën jeleku në luftës vetëm në gjëks nuk ka pasë për imrapa imbrojtje vetëm për në gjëks e i kanë thonë qka ban kërës dhe rëhu sadrën la dhahre lehu faqilë ala të khafë në tukëti e min qibëli dhahri kanë thonë aske frikë që mundët më tarë me të sëllë mu armiko për i shpinës faqala فلا أبقى الله عليه إن أبقى علي اللهم استملاشت نسعون لانت ممدال مو بسوين نسعون يا براخ تتي ممدال مو بسوين مستملاشت مو الله عز وجل درساتات ابن عبد البر كان إذا أمسك بذراع الرجل لم يستطي أن يتنفس قفاز دورا أستفورت ستشن نسعون جدك دي كويت پر دورا كذي أسترنغيك أي پرسانس كيش مسلمة مفريم درسا prej sahabëve tjerë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u këshillu me shokët e tij në luftën e Bedrit se si ta fillojnë luftën tha al-Miqdad ibn Aswad shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ya rasul allah inzi lama arak allah fa nahnu ma'ak as edhe vazhdo rrugën të cilën allah të ka udhëzu në jemi me ti wallahi la naqulu laka kama qala banu israil musa fa sha allah na nuk them ti ashtu siç i than banu israil i than Musës a.s. Shka i than ata? I than Musës a.s. Idhëb anta wa rabbuka fa katila hin inna ha huna qaizun Shka dhe ti dhe zote et e luftani se ne dhe të rrimë këtë ulo Por ne dhe të thomi ti Idhëb anta wa rabbuka fa katila inna maakuma mukatilun Ne të thojnë ati shka ti dhe zote et e luftani se ne jemi bashkë me juve luftar Edhe luftojnë درس سعد بن معاذ رضي الله عنه إذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم فانضي لما أردت أت فجداء نتصليمة توتي كذندوس فوالذي بعثك بالحق فشاءتان
اتدت قدر قومة برتيتا لو استعرضت بنا البحر فخدته لخدناه معك نستي واجدان اذا فوت شندات اذا واجدان روغن ده ندت هي من دات بشمتية دات هيس امبراطة ما تخلف منا رجل واحد كش ما مرات امبراطة اصنيون برنيفا وما نكره أن نلقى عدونا غدا عاش يمن يرتسلت الريم أتكو أرمين كن نيسر إنا لصبر في الحرب نيمن يرتسلت الدريم كن لوفت صدق عند اللقاء يمت سنسر إذا بسني كرت أتكوهم أرمين كن لوفت لعل الله يريك ما تكر به عينك دست الله كما ترغوتي نيفا بدشكا أتلا كما تكناس سويت فسر على بركة الله هات مبرتيتنا الله عز وجل درس فض أنيس رضي الله عنه انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه حتى سبقوا المشركين إلى بدر شكوي بيغنبي أنس بيغنبي صلى الله عليه وسلم فرن بدر نفين دن بدر أذا مرنا نفين دن أسلسوة البدر فرن مشرق وجاء المشركون أرضا مشرق فصحي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقدمن أحد منكم إلى شيء حتى أكون أنا دونه ثابين عبد الله صلى الله عليه وسلم أفراد دشكا مبندني بون دكوش فراسة مكان أوناي باري تلي أفرونا صار فدنا المشركون وأفرون المشرك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابين عبد الله صلى الله عليه وسلم فسي وأفرون المشرك فقوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض تهوني بن جنة بن جنات جرسية تسلت أشت جرسية أشي توكس قال أبير ابن حمام فأميري يا رسول الله جنة عرضها السماوات والأرض جنيت جرسية سلطة جرسية رضا توكس قال نعم قال بخن قال بخن جنة رابطة سأمير كبونتينك سأمير فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يحملك على قولك بخن اشكاش تيسي فتشتن مثلا كثيالتي قال لا والله إلا رجاء نكون من أهلها طيب والله نو قد ديسكات مشتن مثلا كثيرا برفسة شبرسوي دات يام اون يام بريبان لور وطاتي جنيتي فقال اي فإنك من أهلها فبين عبي صلى الله عليه وسلم فتين يام بريبان لور وطاتي جنيتي فأخرج تمرات من قرنه إن زير دسهور ما تسلتي كش جنت سترايت نتي فجاء ليكل منهن في الله يتحان فياتي رهور ما ثم قال فصيفا إن أنا حييت حتى آكل تمراتي هذه إنها لحياة طويلة نسان دالم أدواج دايمي هانغر كتفورما كذت يتيت أجاب سنة طيطي فرما بما كان معه من التمر يهود يتبتأ تهورما تسلت كشتة ثم قاتلهم حتى قتل أفصيحين لوت ذلفتاي ديرس أنبتا واشتت رسمة أنيس بن مالك رضي الله عنه قال غاب عمي أنس بن النضر عن قتال بدر لوفتنا بدرت ميجا ام انيس ابيري نضرت نوك فتراست مربيس لوفتنا بدرت فقال يا رسول الله فأويدر قواري الله غبت عن اول قتال قتلت المشركين فأونا لوفتنا بارتنا سنة لوفتوة المشرك هنا نوكش افرزان لئن الله اشهدني قتال المشركين نسأ الله عز وجل ما منصنش برزنتاي تلوفتاي مشرك ليرين الله ما اصنع الله كما ترغوتي سأنسي لوفتاي فلما كان يوم أحد كندو ذلوت أحود وانكشف المسلمون إذا مسلمان مسلمون قال اللهم اعتذر إليك مما صنع هؤلاء تأوزت أنا كركين ديس كتي بركتشكا ذبرون شوك تتنغان بيلي صلى الله عليه وسلم شطر هيتشل نغا كودرا وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء يعني المشركين إذا أنا دستنسوهم نغا كيا شكا ذبرون مشرك تمكز شلوفتون في غنبير صلى الله عليه وسلم ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فاستاي في حيث سيبربارا اتاقوي سعد بن معاذ فقال يا سعد بن معاذ فأو سعد بن معاذ الجنة ورب النظر جنيتي فشزوتنا نظرت إني أجد ريحها دون أحد أن فأندي أير جنيتت نهد قال سعد فما استطعت يا رسول الله ما صنع تتصادف صادب يرغوري الله والله نكف مهمة فشتوي سفك وفروك فرسان قال أنس فوجدناه به بضع وثمانين ضربة بالسي تت أنيس ردوان إكما جيت تروب نتي تدت أدسك وار سلت إشتا أس وار نشباطا أو طعنة برمح أس إثارت مشتيز أو رمية بسهم أس ريشيجيتس
ووجدناه قد قتل أجد تمسيشتنبيد ومثل به المشركون إذا كشن مساكرو مشرك تما عرفه أحد إلا أخته ببنانه نك قمو تنيف أسكوش برفس موت رأتي غا جيشتن تي كاپاس نيو ناس موت رأتي أكان يوف. فقال أنس فأنس كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. هذا مدشم سشال الله عز وجل ببسنتار قبور رفصلت أكرين برمتي من الله عز وجل سكي آيات كذبريد بركتا هذا مليار سكي. درس جعفر بن أبي الطالب لوتنا مؤتس أمر فلامور أيقوطا دور نديعتي بس أمر مدور نميت أيقوطا دور نتيت ميت بس أمر مددور تكوتا أمر تفلامور هذا ديرس أمبتا إيش تترف تترف يسار الله عز وجل بس مبيتس كي إذا دفلا وطرفين جنة حيث جنة فلتران قدن أي dhe thuhet se njoni prej romankve pasi që ja ka shkurtu durt ju kanë shkurtu e ka putë në dipjes me shpat pasi që vdëq ra shihid Gjaferi e mor flamur në Abdullah ibn Rawaha hejtë si për para në mekalin e ti pasa i thësh e pas e vete e ti nuk pëdën dhe vdes tha aksam të ja nefsu letën zilenna tha o vete ja ime jam bëtun Allahun azza wa jal si të dhëtë zbritish në luft لا تنزلن أو لا تكرهن دت زبريتش أوف أصد متشف أصد دت زبريتش نفرانت مفوتي مذون فسيت مالي أراك تكرهين الجنة تكاقات فتشف تبا أورين جنيت يا نفس إن لا تقتلي تموتي أو تيش فيت يا إيم أو شفير تئم نسنك تنبيسن كمدك نسنك تنبيسن كمدك هذا حمام الموت قد صليتي هاكي عاشت راستي فديكس وما تمنيت فقد وطيتي أتتك فرمندوم هار التشتت يجدان إن تفعلي فعلهما هديتي نسبا فيفرنا في الدغة تسلتشن فرمو جعفير عبد الله بن رواس بس يغزون روغن بيت وإن تأخرت فقد شقيتي آثر نسب ونوهش فتمسأكهم بيتر ذين ديالي إميجسي Në copë mish ja vjen e dhe thot hanga ke copa e mishet që të forcohesh në lup e hudhi ata të alargohu ti dhe kjo bot edhe vazhdoj dhe i risa umbit rahimahullah ndërsa Shaddad ibn al-Had radiallahu an thot se njëri prej Arab dhe një njëri erte pengamberi sallallahu alaihi wasallam e besoj ata e pasaj pengamberi sallallahu alaihi wasallam ثم قال وهاجر معك كي برساني سلي براني اسلامي فقنا بيري صلى الله عليه وسلم دوت بيش برنقول يمتي يا رسول الله فأوصى به النبي صلى الله عليه وسلم بعد أصحابه فقنا بيري صلى الله عليه وسلم يكش الله يديس الصحابة شد كان قديس من كي برساني بيان سياد شما كي برسان فلما كانت غزاة كرندوذن لوفت غنم النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فقنا بيري نتلوفت في طيب لاش فلوفتس فقسم وقسم له e ndajti plaskën e luftës mesin e sahabëve edhe ndajti atij arabit i cili kishte pranuar islamin edhe kishte bërë hijrat me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe atij ndajti një pjesë nga plaska e luftës fa ata ashabehu ma qasama lah wa kan yar'a dhahrum ngasa ai ishte njëri prej atyre të cilët janë mbrojë kanë luftë shpinën shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam falamma jaa dafa'uhu ilay kur ardha ja dhama plaskën e luftës tan kjo është pjesa yte fa qala ma hadha fa kishka është kjo po ma jepni qalu qismun qassamahu laka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhadha fa kjo është një pjesë nga plaska e luftës që ta ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti e mor atë pjesën atë plaskën fa jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ma hadha ardha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fa kishka është kjo po ma jepni qala qismatuhu laka fa kjo është pjesa yte që është ndohë për ti, kale ma alaha dhe të ba'tuk, tha unë nuk të kam pasu tyje për këtë plaqë këtë luftës. Walakini të ba'tuk ala an urma ilaha huna, tha për unë të kam pasu tyje që të goditëm këto, ja Rasulallah. Në thakë për luftë. Fa asha wa ashari ila halqihi edhe boni me shenë fytën e ti. Bisahmin fa emut, kam pasu që të goditëm këto në fytë, me një shigjet
edhe të vdes shahid, fa adkhala al-janna, fa adkhala al-janna edhe të hynë gjennet. Fa kala in tasdukillaha yasdukuk. Tha për nga beri sallam, nëse je i sinqert në këtë fjalë që po e thua, atëherë Allahu azza wa jall ka më qenë i vërtet me ti. Allahu ka më të dhuru këtë që po e kërkon ti. Fa labithu qalilan, edhe qëndrum pa, thumma nadahu fil qital al adu, pastaj vazhdon luftën. Fa utiya bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuhmalu qad asabahu sahmun haythu ashar. E pastaj ia pronën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë person në qafën e tij kishte shigjeta e cila kishte godit. Haythu ashar, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahuwa hu. Fa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a kjo është ai i cili tha ato fjalë? Qalu na'am, fan po ya rasulullah. Qala sadaqa Allah fa sadaqahu. Fa ky person ishte i sinqert me Allahun azza wa jalla kur i tha ato fjalë, Allahu ja يا ذراي أتسكى كركي. ثم كفنه النبي صلى الله عليه وسلم في جبته. فصلى بين النبي صلى الله عليه وسلم أبشير لما جوب نتيجة كش. ثم قدمه فصلى عليه. فصلى أنذير بفارة فار نماز جنازة. فكان مما ظهر من صلاته. قايش كأثر بين النبي صلى الله عليه وسلم دعاء نماز الطاء. اللهم هذا عبدك فأزد كياش ربئت خرج مهاجرا في سبيلك. دل مهاجر أميغراي نروغ تندع. فكثير شهيدا اذا امرت شهيد انا شهيد على ذلك ان يمدش مطار بركتا ازاد تسمطان جعفر ابن عبد الله ابن اسلم فط لما كان يوما حمامة قرئشت لوثا يمامس واصطفى الناس كان اول من جريح ابو عقيل لوثا يمامس اطاري اتسلي اوبلاغوس اشت ابو عقيل رمي بسهم فوقع بين منكبيه وفؤاده في غير مقتل وجيت من يشجيت متسن وقدت ميسن اشباط الله اذا اوفر زيمرس فاخرج السهم انزير شجيتا ووهن له شق الايسر في اول النهار نار ودبسوا انا اتي امايت من فيلم ديتس وجر الى الرحل امرا انجريتن اذا اندسن نفين الاتلاقزه فلما حمي القتال اكرو وشترسو جيد يا مسلمان من لوفت وانهزم المسلمون اذا في الله لوفت هم بالمسلمان وجاوزوا رحالهم اذا الارقون قابين دي كويش انتقص وابو عقيل واهن من جرحه درسا يشتي دبت بري فارس سمع معن ابن عدي يصيح عند جاي معن ابن عدي دكثان يا للانصار الله الله والكرة على عدوكم عدوكم فرستك معن ابن عدي او يو انصار فر الله فر الله سلمان أرميكم أيوة قال عبد الله بن عمر فط عبد الله بن عمير فنهض أبو عقيل يريد قومه وشوثت أنقرت أبو عقيل اسموت أشتش إشتا إذا دشت مو ينجيد باشك فوبلتي فكنت ما تريد في ستي تشفية تفرق دن ما فيك قتال نقال لوب فرتي فشخص أنه كي منسيمة لفتو قال قد نوه المنادي باسمي قام ثير أي ثير سن أمر تم قال ابن عمر فقلت له إنما يقول يا للأنصار فإثاش عبد الله بن عمير إثاش أتينا أي فإثرت أنصارت يا للأنصار ولا يعني الجاحة نك قصدي من تقصد قال أبو عقيل أنا من الأنصار فأنيم في أنصار وأنا أجيبه ولو حبا إذا أني برديجا مكسيثير يا أرسنسة قال فوي جاكزا قال ابن عمر فابن عمير فتحزم ابو عقيل واخذ السيف بيدي اليمنى فابرغدت اذا امر شطاط نون نبيدار كي ثم جعل ينادي بصيف الله اذا فرست يا للانصار كره كيوم حنين او يا انصار سلموني اشتسيش وسلموت لوتنا حنين تجتمعوا رحمكم الله جميعا بلدني الله مشروب تجضوا تقدموا فالمسلمون دريئه دون عدوكم سمسلمان كان بوت سلم فر ارميكم يو ننطط ينتو سلمون غا ارميكم يو حتى أقحموا عدوهم الحديقة ديرس أفطن كوبشن أرميكوت فاختلطوا واختلفت السيوف بيننا وبينهم هذا في ظل لوفتن كوبشت وبس يفطن المسلمان وبرزيد مس مسلمان هذا تكوفرت مشرك هذا وبرزيد شباطت مسنيبة ابن عميري فنظرت إلى أبي عقيل ما قد قطعت يده المجروحة شكوة أبو عقيل أجيتا دورة أتي أتلاب تقصت إشتا من المنكب قطعت من المنكب إشتا كبوتن نشباطل فوقعت إلى الأرض وبه من الجراح 14 جرحا
edhe kishte ra dora e tij kishte ra në tokë ndërsa kishte 14 varr kulluha qad khalisat ila maqtal çdo varr ishte vdekje pruse wa qutila aduwwu allah musaylama ndërsa ishte mbyt armiku i allahut musaylame musaylama kadhab thot ibn umeri fawaqaftu ala abi aqil wa huwa sari'un bi akhir ramq thot وافروه ابو عقيل ان درسا ايشتا صاصه تفوند الفديكس فقلت يا ابا عقيل فش وابو عقيل قال لبيك ثورنا لمن الدبرة اذا فيتي كش هم بي قلت ابشر قد قتل عدو الله فش بطل غزايس وش مبيت ارميك يا الله فرفع اصبعه الى السماء يحمد الله ومات يرحمه الله ان غريتي جيش نتي غسيلي افرندري الله اذا فدت فأتي إشت البراء ابن مالك والله أنيس ابن مالك رضي الله عنهما تات ابن سيرين مسلمان عريت أن ديري تكوبسي نسين كشت بورات مشرقة فقعد البراء على ترس أقول براء وقال ارفعوني برماحكم إذا انقرتم نمو مشتيزة يوه ألكوني إليهم إذا هدم من كوبسن مشرقة فالكوه وراء الحائط المسلمان أهوضن من كوبشن المشرقة قال فأدركوه وقد قتل منهم عشرة وقد قتل منهم عشرة أزدن درساكيك اشتميت ضايد برياثيرة وجريح البراء يومئذ بضعا وثمانين جراحة درسا اشتلقوسا بيتدت غار إكاباس براء ما بين رمية وضربة مدس أديرك اشتكوشت ثيرا ما جيت من مشتيز أصلا ما شجيت أصلا ما شباط فأقام عليه خالد بن وليد شهرا حتى برئ من جراحته كشتة إشربي أتي خالد بن وليد يمو إذي ساي وشروب رياتي رغارة نرسل محمد بن ثابت ابن قيس ابن الشماس الأنصاري طب لما انكشف المسلمون يوم اليمامة كرفضون المسلمان طهون بن لوفتن لوفتن يمامة قال سالم مولى أبي حذيفة فسليم سليمي إشت شربتوري أبو حذيفة ما هكذا كنا نفعل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ناقشتو نكنا قفص ندوض نكون في غنبيري صلى الله عليه وسلم نام هنبر فحفر لنفسه حفرة أبوني ندروب برفيت لوفت وقام فيها أذهيني ندروب ومعه راية المهاجرين يومئذ هذا ما بيت إكشت فلامول المجاهر مهاجرين فقاتل حتى قتل يوم اليمام شهيدا سنة 12 edhe kaluftua në dëvend nuk e ka duhet vejnën deri sa e kanë mbytën karo shahid edhe kishtë në vitën e 12 hijri thot Anas ibn Malik radiallahu an kam kalu në ditën e jemamës lutën këtë lut rrët Thabit ibn Qajsit rahimullah në dërsa thot ishte parfimosën të kultë i am të shoti aq ala të rama jelka lë muslimunë ma antaha una tha a nuk për shëtë se që kanë të ndodhë me musliman të endë nuk për futësh në luft قال فتبسم تا في الله بوسيشة ثم قال فسيفا الآن يا ابن أخي فتاش أبير لوتم فلبس سلاحه أمر أرمنتي وركب فرسه حتى أتى الصف في قال نتي ليرس أرط الريشتي يشتار فقال أف لهؤلاء وما يصنعون فأف من فيال ننشموثة për luftarë të muslimanëve ta shkajni të vepru kështë vëkali le adu uffin li haulai wa ma ja'budun ta uff për këtën e mushrik që kanë janë të bo ibadet kallu anni se anë të bile ta lëmalirani rrugën edhe dhe të të kali ti hatta asale behraha fa hamala fa katel hatta kutida radi Allah an edhe i selmoj armejt hynin luft edhe dhejri sa embetën nësë me tonë Abdullah ibn Abi Musa al-Ashari radi Allah an thëtë se miqtu abi djali Ebu Musës është aridën djali i shokit për nga mbejri sasënëm tëtë se një të ebi i vëhua bi hadrat il adu e kam dëzhu babën tem tëtë Ebu Musën duke qenë në prezentën armikot e kul kala Rasulullahi sallallahu sëm inna abab al gjenna tahta dhilali sujuf tëtë Ebu Musa ka thonë në këtë rastën e luftës ta se ka thonë për nga mbejri sallallahu alaihi sallam دير تجنيفت ينن هي اشباطا فقام رجل الحرف الهيئة وسوني نيري تسلي نكشت شم اي برغاديتون نمتات فورما اتي تردك نيري كت اتيشت فقال يا ابا موسى فأو بابا موسى
أنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا أحمد برتيت كم بزوج بيغمبري صلى الله عليه وسلم دوكا فانك فيال قال نعم فأبو موسى بو قال فرجع إلى أصحابه أختي كبرسان تبيشوك تبات أديو طا أقرأ عليكم السلام صد بيو برشندس مسلام ثم كسر جبن سيفه بصي أمر أت كملوغة شباطة قلب بن شاك فاس شباطس أكمار أذا أكثية فألقاه أذا هوذ ثم مشى بسيفه إلى العدو بصي أنس مشباط دير كارميكو فطرب به حتى قتل أذا لفطي مشباطا دير سا أمبت درسا خالد بن الوليد رحمه الله إسلي كابرسنتو زفا لوفتات كوريال فديك أفشت لقد شهدت مئة زحف أو زهاءها كم برزتو نيشن لوفتا أقوى أفرسش نيشن لوفتا وها أنا أموت على فراشي كما يموت البعير يا أنتاش بفداس سكر سكر بفداس ديفيا مبين نبات فلا نامت أعين الجبناء مست لين سويت أفريكا طاقة برزتان سمتان عاصب ابن بهدلة أن أبي وائل نغا أبي وائل ثط لما حضر خالدا الوفاء كوريال ديك خليدة وما من قال ثا خالد بن وليد لقد طلبت القتل مظانه أكم كركوف ديك تمندوس تطري فلم يقدر لي إلى أن أموت على فراشي ميرفا الله عز وجل نكما فاسكت فاكتوت الدس أن اللوفت ذاتم ما فاسكت فاكتوت الدس أن اشترط وما من عملي شيء أرجى عندي بعد التوحيد من ليلة بتها وأنا سسا توحيد نشمرية الله عز وجل نوكا فاسكسانا ديش كما أداشتشتان سناطا نتسلم أكم فكمفليتا إذا كم سندوك فريتا ديتا والسماء تهلني درسة شيضة تنبولكمو ننتظر الصبح أبريتشمي تدل منجيسي حتى نغير على الكفار تناطا سلموهم أرميكم كيو كسين ذيبرا بونا ما أداشتان بس توحيدت ثم قال فسيقى إذا ميت نسون افدس فانظروا إلى سلاحي وفرسي شكونا مرنا كت أرمن تيما أذا مرنا قالين تل تجعلوه عدة في سبيل الله أذا يبقى يعني مجهيدة لتجشر زوينك فلما توفي خرج عمر على جنازته كرفدج دون جنازنتي أمير رضي الله فذكر قوله أبرمين دي فيال كتي شكاثان فسيقى ما على آل الوليد أن يصفحنا على خالد من دموعهن ما لم يكن نقعا نقعا أو لقلقة فنكا نكشت عند لوما انظن يوليوه فميلة خالد من وليد كدير من لطر خالد من وليد مكشت شاتر مصدويتوين برتا توهد سربرياتي أماضة تتباس كندال سلوف من دنيها دوكو برغادي ترميكو تيرا مسلمو مسلمان كندال سيكا سلموه درسة كماندان تيرا تبرغادي تشتري نوات كهين لوف اكازان رب كماندان تنك مشرقه وشكريه مبرابا درسة ميثل اكيد كثيرا نترمنيها تتباس حديث عبد الله بن حذافة رضي الله عنه يسالي اشتزان رب برغمان مريتي فيرا اشتمان شفين بات في بيت فيه ماء ممزوج بخمر اكامان رب كت صحابا سلين كازان عبد الله بن حذافة اذا اكفرو اوي مع الكهول برزيم ما فيه ولحم خنزير مشوي اذا مشت بيكت ديرت ليأكله ويشرب الخمر تفيد تبين تهال مش تيرت اذا تبين اويت فرزيم الكهل وتركه ثلاثا اذا كالون تردت كتمنية فلم يفعل اي نكا بيبراتي ويتردت اعاس كان هنغر مش ثم اخرجوه حين حشو موته اذا بس كان زير بريش بي ساتينا ما تردت قاتسي كشتار بديك فقال والله لقد كان احله لي لاني مضطر ولكن لم أكن لأشمتكم بدين الإسلام. فأنا والله
e kom pas halal në të tre ditë me hangër, për shak se jam konën i domosdoshë me hangër, edhe për më pyjtë o konë jetë a ime, mirë për s'kom dash me jushinën të shmu e fejnë e juve islamin. O Abdullah ibn Hudhafës Sahmi, sahabijën të ufje bi Mëskër, ndërsa Abdullah i biri Hudhafës, në të të ki, është në të shoki për nga mbejri s.a.s. i silin rëjjet në Gjip edhe aty e ko vorën. Në kohën e Osmanit radiallahu anhu, ndërsa ngjarja që ka ndodhë me mbrejtin Romakëve, flet Ebu Rafi edhe të regon. Thot Ebu Rafi, e dërgoj Omeri radiallahu anhu një ushtri për me luftu me Romakë, ndërsa në ushtri u zhu Rabbë Abdullah ibn Hudhafa, e mërën atë edhe qënë të mbrejti tyra. I thanë, kë është njëri për shokëve të pejgamberit, sa sëmë për shokëve të Muhammedit. I thanë, kryshtat, fa kale halleka antë të nassara o otike nësme mulke. Tha, a pe pranën kryshterizmin, po bashkë kryshtar edhe po ta pëqysën e pasuris time shka kam, sundime tim. Tha, lewatejtën e gjemi ama të mbliku, wa gjemi ama të mbliku lë arab ma rajahtu andini Muhammed të rëfët a inin. Tha, sikur të më kisha dhonë, ketë sundimin tanë, edhe sundimin e arab dhe, onë s'ki shandal nga feja e pengamberi sa sëllem asë një qatë levizjes ka po këtë sinit. Kale idhen e këtëruk, i tha mbërejti atëherën dhe të mbës, tha bënë që ka dush. E urdhrun e morën edhe e kryzun, pas ju tha, fillone edhe gjuni me shigjeta ofër ti, po mos e mbëtni, me friksua. Ndërsa ato gjujshin, ndërsa kjo frekje të kja pëpranan, atë mbytëm, ndërsa e mohënta, pasaj e prunën një ejnd, këshin huzën të uj, edhe këshin zëj shumë, edhe i prunën dy robë prej muslimanëva, edhe urdhënë njonin prej tyret me huzën ujnë në zëjt edhe mbytën. Ndërsa këtyna, Abdullah ibn Hudhafi së thështë e pranej krishterizmin, krishtar banu, ose dhe të bëjmë kështë që ishe banëm këti robit që e mbëtën. Pasaj, Abdullah ibn Hudhafi filloj me kajtë. Fa kile li melik inhu baka, e thanë mbrejtet ka fillu për qanë. Fa dhanna nuk atë gjëzja, mendoj mbrejtet që ka fillu e për friksohet. Fa kale rudduhu ma abëkak, fa këthehen e ta pësë pëse për qanë. Kale kultu hije nëfësën, ta pëse po kanë, ta përgjizit Abdullah ibn Hudhafi, hije nëfësën wa hidatën tulka saatën fa të dhebë, ta kam një shpirë, ku të hudhëm lujë, një qasë, edhe kalëm, vdes. Ta kuntu ashtehi e njekune bi adedi shari anfësën tulka fin nari filla, kam pas qef, që ti kam sa flokë, sa kime, kam trupin tëmë, kisha pas shpirë ta, e keti kisha dhonën për Allahun Azze wa Jalla. فقال له الطاغية لفا عمريتي هل لك أن تقبل رأسي وأخلي عنك فأما فوز بوضن تم ونت لي راي فقال له عبد الله وعن جميل أسارة فنسى إلشان إذا جت رب التير مسلم عشكان قال نعم فبو فقبل رأسه أي فوز بوضن عمريتي وقدم بالأسارة على عمر أبصاي إمر رب التشكيش المسلمان إلي راي مريتي إذا ونسى نشكون أكتين تعمير رمان فأخبره خبره هذا الأمرون ستشاقا دول متى فقال عمر حق على كل مسلم أن يقبل رأس ابن حذافة وأنا أبدأ فقبل رأسه فأمير رضي الله عنه أكا حق أكا أبليجم جدا مسلمان مبوض بالن عبد الله ابن حذافة درس أن يمي باري إذا إشتي باري أمير رضي الله يبوض بالن عبد الله فأفتت بويتي الجود بالمال جود فيه مكرمة بوياريه من قصري بوياري اذا اش ندير كورتياب والجود بالنفس اقصى غايه الجود ندرسا بوياريه مشبير اش تا فوندي اي بوياري ندرسا فط علاء ابن سفيان الحضرمي قالوا ثو بصر ابن الطاه الروم كي بصري ابيري الطاه قالوا ثو كونرا رماغوا فجعلت ساقته لا تزال تصاب فيمكن لهم الكمين فيصاب الكمين فلما راى ذلك قفضوا اذا كان وجدوا لوثا وشترسوا كرافات تخلف في مئة من جيشه كرافات اشندالن
prej me 100 veta të ushtarëve të vetë. Ose nda prej 100 ustarëve të vetë. Të në thara dhe jo më në fibadi e udhjet e rumë, edhe o ndalë më një vend ku jeteshin romanë. Te idha daradhinu mërbutët në nëhve 30, e pasi ishin kanë lidhë disa kuaj edhe gomarë deve që kanë pasë, janë kanë lidhura, o lë kenisi ila gjanibim, ndërsa kishta ish kisha ishte afer atyna. Fiha fursanu tilke lëbaradhin, e ledhi kanë ju akibunahu fi thakatihi. Ndërsa në kisht ishin ata ushtarët romak të cilët e kishin luftu në luft bursin. Të nëzële anë farasi, farabata, zbriti prej kalit vetë, e lidhi kalin. Thumme dëkhalë lë kenisa, pas të hinin në kisht, wa aglaka alejhi wa alejhim babaha, mas i hinin kisht, ndërsa të ishin kejt romakt, ushtarët cilët e kishin luftu, hini veç vetë, e mbyllë dhe dhejrën që këtë mësi me dalë asnjoni prej atyit, asnë vetë mësë me dalë. فجعلت الروم تعجب من إغلاقه في دون رماك محبيت كانت بوكيت شيء بيقول ذات ذات كهي هذا بيمشيل دائرة مسكت مصيبة يجدي كوش فما استقلوا إلى رماحهم حتى صرع منهم ثلاثة دائرة تنغريتة ممارا شتيزة تتيج كيكيشن كيفتهم سيمبيت ترافة يثيرا وفقدوا أصحابه فطلبوه شوك تبات في دون مكركو كوش نكجيشن فأتوا فعرفوا فرصة أرضن ديت كيشة بون قالي نتي أمر بس قالي أتيش وسمعوا الجلبة في الكنيسة ندجون جور من شكا ببونت نكيش فأتوها فإذا بابها مغلق وفرون تديرا مهيمي بديرا بيضو سيكيش تمشيل فقلعوا بعض السقفة هيبن كل ماذا بريشن كل من ونزلوا عليهم أذهنا وبصر ممسك طائفة من أمعائه بيده ندرسا بصر منان يون دور إمان تزور تتيت سلتكشن دال وبالسيف بيده اليمنى والسيف بيد اليمنى ندرسا نان دور نتي ديات اكش تشباط اللفتانتا فلما تمكن أصحابه بالكنيسة سقط بصر مغشيا عليه كرهن شوكت كي كيش إذا تدون لفتان نتا مومنتي راكتي تفكت فأقبلوا على أولئك إذا تدون إذا لفتون كن را رمانغوا وأسروا وقتلوا الزنن رابراتير أذن بيتن كان أمبتن فأقبلت عليهم الأسارة أو دريتون تتسلت الزن رب نغا رمانغ فقالوا ننشدكم الله من هذا فان بتو من الله نقضاني كشش كنيري قالوا بصر ابن أرطاخ فان مسلمان كن إن شاء الله نقنين نانا سكر كنيري ما هي ذات نمشيل ديرنا كيشس هذا من لفتو كيف تاني هزمرينا والله انه قليل نانا نيه لسفر كي فامدوا الى امعائي وافرون شوك تاتي هذا يكتين الزر تاتي تروبنا تي مي فنو كيش تبري برمرين دا ليذا هذا بس يكوه وشرو سبرا برمزهيدا ويتلي كو ونت لار ايس كانش تران تايبان تليت اكالن e ngrita të qka është eron edhe i përbalan gjitha vështërsiva që që kanë dohë dy grupe të cilët kanë bon gara luftën e kadisijës cili po luftën ma tepa luftën e kadisijës të tjoni për e atyre muslimanëve luftën e kadisijës o janë bitë shumë prej neve edhe pak prej tjerëve, në më thot prej palës tonë është bëjtë shumë, e pak prej palës tjetër muslimane, e është bëjtë omeri, pse kështo, thot një grupe muslimanëve e kanë marë atë punën që ka ishë më e ma dhe më kri, e kanë marë vetë me kri, edhe pse kanë qenë pak. Nga se në musliman, vëllejt i qyre i lartë, për me kri, kanë thonë na e krimi vetë. E kur kanë vetë, pse këtë dy palë muslimanëve, njëna falë për kësaj pari janë minë shumë e prej kësaj pak, thëtë kanë bë gara se cëllit dhe ta krymë punën matë madhe qëka ashtë, e kja palë thëtë e ka marrë me kry një punë shumë të madhe qëka kanë, e për atë të këta ka pasë ma shumë të dhejko. Nërsa Allahu Azza wa Jell, thëtë, lejse ala dhuafa i wala ala lëmërda wala ala lëdhina la e gjithuna ma jënfikuna harajun idha nasahu lillahi wa rasule. Thëtë, nuk është gjuna për atë të cilët janë dopt, atë të cilët janë smut, as për ata të cilët nuk kanë pasuri që me shku në gjihad, nëse ja pranojnë këshilla Allahut të pejgamberi sa sallam, në më thonë mos me dalë në gjihad, nuk është mëkat për këta. Lejsa ala al-ama harajun, nuk është mëkat për ata të cili është qërë, wala ala al-araji harajun, as për ata të cili është sakat, s'ko mësi me luftu, wala ala al-maridi harajun, as për ata të cili është i smut, nuk ka mëkat. Në më thonë ka arsia, Allah zëzër i ka arsitu këta njerë që nëse nuk kanë mësi me dalë në gjihad. Ndërsa del Abdullah ibn Maktume
او بالمكتوم ka qenë qërë shoki për nga mbejë sa sëllëm luftën e Uhudit edhe kërkon që t'ju ipët shpa t'ju ipët flamurin luftën e Uhudit e i thët Musab ibn Umeri fa akhadhu Musab ibn Umeri edhe Musab ibn Umeri e merën luft fa gja arajun min el kuffar fa dharaba jedhu allati fiha liba fa qataha e ardhë njoni prej mushrikve ja fut dorën e ti në sënën e mbajke flamurin dhe sa ibn Mektumi qërë فامسكه بيد الاخرى من الكف اخرى فضرب اليد الاخرى فامسكوا بصدره فاستاي يشكرتون مشريك يشكرتون الى دورن تيتر مرسا كي تشر نكشف فاستاي يكاب مكياس كي كان بيت بيدور جاكس افران اذا بان فلموري وقرأ وما لزمت وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل ka nuk është edhe lezantë këta jetën Muhammedi sasër nuk është jetër vetëm se për nga barë edhe para tyre na kemi dërgu për nga barë që Allah zësër o lejsa alën a'ma kharajun nuk është për atën e cili është qërë më kapë nëse nuk dhe në luft edhe thët o la alën a'raji kharajun e asë për atën e cili sa kapë kama nuk i punon nuk është më kapë që ajë më zdel në luft nëse rritë e shmija nuk ka më kapë ajë person nëse s'ka mund si nëse Amrun ibn al-Jamuh ishte fakat ishte prej ansarva i thot për nga mbejrit sallallahu alaihi wasallam i thot për nga mbejrit inna allaha qad adharak allahu azza ta karsitu dhe për në tane munësh me lejnë qëfi edhe mos me dal në luft nëse jë sakat nëse i thot wallahi la ahfiranna bi urgjeti hadihi për gjenna fasha allahu në me këtë kamën e smut ka me shkil në gjennetin wa kale abdullahi bil mes'ud nërsa thot abdullahi bil mes'udi wala qad kanë rëgjul ju'ta bihi ju hada bihi rëgjulejni hatta ju kama fi sab thot e bishin shok njonin prej shokve dhe njonin prej shokve për nga mbejë sa sëllem ishte atë që smut që s'kish mund si me luftu dhe e thot dy vejt me hinte me disë dit personave edhe e bashin e bishin rrash edhe vnëshin atë ishte i dopt se se s'kish mund si mi po nuk rike kër ish puna vëllëti i ti i lartë nuk ka mu i talen rahat në rëgjezja ti në shpe shok të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam luftë luftojnë po çka kanë bën e kanë marrë dy personi ka shtin njerëzit me bajtë me çudën në rast me nejt aty me vazhdu luftën ose spokti me shumë numrin e muslimanëve siç ka thon Abdullah ibn Maktum kur i kanë thon se ti çorr çka do të bësh atë ka thon unë nuk sho unë jam çorr mirë po nuk iki prej luftës e mbaj flamurin prej luftës nuk iki edhe rriti numrin e muslimanëve është kanë pasur nëse ka shumë kurrë më bë, është munduar të arrit numrin e muslimanëve që ta fut frikën në zemrat e kafirëve. Kështu që musliman sërmojshë ndonjëherë, edhe tërhiqshë ndonjëherë, ka pikë luftës, e kur tërhiqshin prej luftës, ndonjëherë ndonjë i dop prej muslimanëve që vetë musliman me të ke mbrapa, edhe o zinë që robë. Edhe e zonjë në rëbë edhe kështu ka ndodhë me një luft për e luft forës kërë një këtë me persian kërë kanë qenë e zonjë njonin për muslimanve ato persian të rëbë pasi që musliman tërhiqen nga lufta tërhiqen ato dëpti që kanë mejtë janë zonë rëbë e njonin për muslimanve kanë zonë rëbë edhe aje është për muslimanve më dëpti që ka është zonë dhe më thonë më i dëpti që ka mejtë e kanë zonë edhe shikon në tash dialogin mes rustimit, komandantit persianëve, mes këti muslimani dëpë të cilës ka pasë mësi më të rihiqë barabar me muslimant të tjera është në rëbë. I thot Rustemi ma gjë e bikum mama të të lëbun qëka është e që ju ka pru juve dhe qëka një të kërku prej neve. Thot ki muslimani gjitë na në të lëbun ma u udë Allah kemi arë me kërku e saktimin e Allah të azze vazhet. Rustem mama ma u udë Allah i thot Rustemi qëka është e saktimi Allah të طب مسلماني ارضكم ودياركم وابناؤكم ان ابيتم ان تسلموا اظهر متفيمي الله اش ميامور توكن يوه شبيته يوه فميته يوه نسي يو نو براناني مي هندينن الله عز وجل رستم فان قتلتم قبل ذلك طب رستمي بو نسي مبيتني يو فراسما ريتم مور توكن تون شبيته تون او فميته تون طب كي بسنتاري في موعد الله أن من قتل منا أن أدخله الله الجنة من تقتيمنا الله تأسعي تلين بيتة برنيفة برسة مع الريد كتا ما مرتوكن أيوه ذا بصولين أيوه أثميت أيوه الله عز وجل أيت بيتة أفوت الجنة هذا كان تقتيمي الله وأنجز لمن بقي منا وعده ذا سبعتيوش كان بيسن يبلتصن برنتيمين سيقضان فنحن على يقين أذا ناكمي بين دنكتا يسترسيمي قد وضعنا إذن في أيديكم أثر وضعنا اذا في ايديكم اثرنا كنيلون دورنا يوه
Në thot, na keni lanë që mjë sëlmu e mirë për juve. Thot, vajha kja Rostem. Në thot, mirë për juve, Rostemi thot, ne ju kemi mbetë ndorë me një fjallë. Ju kemi mbetë ndorë, ju musliman. E, i keni mi bënë zullum vetës për këta. I thot, kemi besimtari, vajha kja Rostem, mirë për ti, Rostem. Inna amalekum, madaatkum, punë të juve janë të ju lanë dorën tonë. Punë të juve që keni të bënë, nuk pëdani me pranu hakin, ashtë që keni me mbetë ndorë të tona. Fa aslemakum Allahu biha, kështu që Allahu për veprat e juve të këqija që po i bani, ju ka dorëzu juve ndorë të tona. Fa la yaghurrannaka ma tara min hawlik, mos mashtrona jashtë ka përshtatë rrugë vetë për pasurisë edhe ushtrisë që ke. Fa innaka lasta tuharibu al-ins, nga se ti nuk je tu lidhur njerëzit. Wa innama tuharibu qada Allah wa qadare, ti je tu luftuar kaderin e Allahut, caktimin e Allahut dhe përcaktimin e tij, qadan dhe kaderin. Wa nahnu qada Allah wa qadare, e caktimi i Allahut naimin. Cilën ka caktuar Allahu për ju. Nëse atë që ka përshkruar më së miri për e ketë kësajna është Khalid ibn Walidi, silsil e besimtarëve të asaj kohë, edhe ka thonë, duke i që komandantit të shtarak një letër, ka thonë, kad efejtukum bi ekuamin hum ahrasu alel moti minkum alel haja. Kom pruen një popër me ju luftu juve të cilat e dëshirojnë dheken ma shumë se sa ju që e dëshirani jetën. Nërsa njëni për i tabiinve, e cilë është edukuen ndorën e katër sahabëve të mëdhaj Abu Bakrit, Amerit, Uthmanit dhe Aliut, edhe Abdullah ibn Mas'udit, pastaj Sa'd ibn Waqqasit, edhe tjera, e harroj tregtinë që e ka pas, edhe shtëpinë të cilën e ka pas. Në Kufë duke qëndru, e kishte bërë një kështjell të vogël, e cila e zën atë kalin e tij edhe armën e tij. E ka ndërtuar, e ka lënë shtëpinë, e ka lënë tregtinë keq që ka pas, e ka ndërtuar kështjell një kështjell të vogël, në atë kështjellën e tij ka shumë me himë kalin e vet, armën e tij çka ka pas. Armën e tij e kalin e tij. وبقي طول عمري متحفزا للجهاد. اذا كيتي يتنتي كيتو تشتو يغاتشم بر جهاد. زدارا طول جداش جهاد كدال في راسي كشتيلس اذا كاباس تيترسن. كل جون تيتر تي كان ترسو. كيتي يتنغاتي كا كشتوا اذا كا يتون شكت كشتيلا نفوغل مكالي نتي لارما نتي اذا شتراطن ريتي كاباس. حتى لم يعد يعرف موازين السوق يبتدي يتعامل بها الناس ديري سانوكي كان يوف بشوية تنيازبة تسلتي كان shfrytzue në tregti. Kur ndonte prej njerëzve, çonte asum, ndërsa po çonte, ndërsa kur o ishin njerëzit, s'kish mundësi dikush me shtimë kajt. Ndërsa transmetohet që ka pas atë kështjellën, kur ka dalë në xhihad, e ka prish atë kështjellë. Edhe ka shku në xhihad, s'ka menduar për mukthi. E nëse ka me gjallë, është kthi prapë ka ndërtuar për ka jetuar çështë. Në kështjellën e vogël. Kështu pra, Mujahidi me vullnetin e tij të lartë, hec përpara, një arrit qëllimin e tij të lartë, që ka, nuk thehet mbrapa asnjëherë, as nuk ndalet me dunjan, që siç ndalen tjerë. Thot Ibn Umaraj, Abdullah Ibn Umarajki, bagdul hajati wa khawfullahi akhrijani, urrejka ndaj kësaj jeta, edhe friga Allahut Azza wa Jall, wa bej'u an-nafsi bima lejset lehu thamana, edhe shitja e vetës për diçka e cila nuk blehet, më kanë nxjerrë mua për jashtë, do të thonë kanë nxjerrë xhihad. Urrejtja ndaj jetës, frika ndaj Allahut Azza wa Jall, shitja e vetës për diçka e cila nuk blehet, do të thotë xhenetin, që fotria më kanë bënë mua të dal në xhihad. Inni wazantu alladhi yabqa liya'dilahu ma laysa yabqa fala wallahi mattazana, ondoshta me peshu, me nxjerr peshoj edhe me mat atë e cila ka lënë, do të thonë këtë botë me botën e cila është e përhershme, edhe pas të botë e përhershme, peshoj më tepër se sa kjo botë, e nuk ishin të barabarta vallahi. Nërsa Musa ibn Ebi Ishaq el-Ansari, thotë se Ali ibn Asad, se Ali ibn Asedi është mbytën, ndërsa ka vepru shumë dhe punë të mëdoja, një natë ka kalu në Kufa, për një rrugë, ndëgjën një njëri të lezu natën, kul ja ibadin ladhin asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, tuaj o robërit e me, të cilët keni bo zullon vetës, keni bo mëkata, mëse humri mëshirën, shprejsat mëshirën a Allah, të zaudet, e i thati personit, për të rritë e këta jetë, a i personi e lezaj prapë,
ta përsërit edhe një herë, e përsëriti prap. Përsërit edhe një herë, e përsëriti edhe një herë ajetin, thot shkoj të shtëpia, u pastrua, veç rrobat e tjera. Filloi të çantë shumë pas pendimit. U vënën gjunjtë e tij të ndej të shahod suko gjunjtë e devës. Edhe dol edhe luftun me një luft për luftave në deti, në të thëtë me anije. Deri së afrun anije të muslimanëve me anijen e qafirav. Thëtë Ali, la atubu gjennet e ba dhe ljomi e bada, ka thonë ke Ali ibn Asad, mas kësaj dita nuk e kërkoj gjennetin as njëherë, nga se tash është rasti i gjennetit. Edhe filloj, edhe hyni në anije të mushrik e qafirav, edhe filloj me luftue me ata, deri sa imbledhi me një qasht të anijes, nërsa anija nuk ishte e madhe, i afroj me një qasht të anijes, edhe u praptu anija bashk me ta, edhe vdesh bashk me ata. U fundes. Nga se në vetën e ti kishte atë jelekon e hekuret, edhe u fundes luj. Ndërsa Ala ibn al-Hadrami shkon edhe afrohet në brek të qanit Atlantik, me kalin e ti, edhe ishtin kom të kalit nuj, afroak, edhe thot, Wallahi, pasha Allahum, e juhel bah, o ti deti, lo a'lamu anna varaaka ardan la khattuka, si kur ta kisha dit se mas te kotok, wa fatahtu bi idhnillah, on e kisha hije nuj, e kisha kaluti, edhe kisha hije, e kisha shliru atok. Muna të lartë, i dhe muslimanit, tëtë Ala ibn al-Hadrami, i këmas i afrohet detit Atlantik për rejtën breg, e tëtë vëllahi, me ditë se pas të e këtë tokë tjetër, onë e kisha tashti, kisha palu, fillu me kali, kisha hetë përmi ti, edhe të kisha kalu, edhe e kisha qliru atë tokë, e kisha bëme, mu bë i badet Allah azze vëzhen. Ndërsa, prej vëndetit që ka pas Sultan ibn Mansur ebi Jusuf Jakub ibn Sultan, ka qenë prej Marokës, sa ti ka shkrujtën një letër el-Adithanish, në më thanë kafir, edhe ju ka kërsnu, edhe qërtan, edhe ka kërku prej ti Sultanën Mansurit, muslimanva, që tja këta një pjesë tokës, edhe i ka shkrujtën letër, ma antë të matilu nefseka, وتقدم رجلا وتؤخر أخرى فما أدري الجبل بطأ بك أو التكذيب ما وعدك نبيك كي كغيري إصدق في سلطانة مسلمة تكاشتا يشكا بطمسرانتي جاتي نيقام بهيث بربارا إنيانا بچان جاغز بوانان تكاشتا يشكا بطمسرانتي منغادلسو آنشت فريكا شبط منغادلسان أبو يتي بربين يشترو أتا ata çkat ka premtuar pejgamberi et kafiri i thot muslimanit sultanit mbretet musliman çka është ajo që po të vënon ti a është ajo se ti je frikatak apo je të pos dyshim je të përgjënjestru ato çka ta ka premtuar pejgamberi et falemma qara alkitab kur e lexon këtë letër i dhrohet vishet me tesha të ushtrisë edhe thot ja shkruan një letër edhe thot fjallën e Sulejmanit, i cilë e tha asë i gruës, një men, irgji i lejhim, i edhe aty dhe delegacionit dhe këthoni, irgji i lejhim, falen e tjennahum bi gjënudin, në kibelen e hum biha, o la nuk rigjennahum minha adhilleten, o hum sagirun, të këthoho edhe thuj atyra, se dhëtë vina me një ushtri, e cilë asë ka fund, shka ju nuk e njëfni, edhe kina mjën zirë pra asë i tokë, këtë gjuhet në nëqmum edhe të pështru. الجواب ما ترى لا ما تسمع فرجيجا نتاكيش أشتوشيش أشاف إيهتيش أندجان بصاي كركوي برانيازوا إذي مبليزي كركوي براتيوية الدالين تفرون برمدان جهاتي كركوي يوفرون نيتشن مي مسلمان شكا مبليزي وسرين أباد إذا بلوس مسلمان تير برافرسيش نيتشن مي ظنطار وبان برافرسيش ديتشن مي مسلمان edhe njësë për në ndëllës edhe filloj luftë e madha edhe zbriti ndihma Allah të zëzën edhe fillun plasë të madha dhe që i kanë pas 60.000 dinar të asaj kohës të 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 ibnë e thiri janë mytë në të luftë
نتلوف ندس مسلمان وشتين سفون كثيرة وكريشتار وتسيكوها يعني ميت بري كاشتير بري أرمز بتاع الله يعني ميت نيتشن أكترة أجاش مي أشتار نيتشن أكترة أجاش مي أشتار درسة بري مسلمان يعني كنت ميت ثمت نزت مي وش نزت مي مسلمان درسة فرغنيتنا صلاح الدين يوبت رحمه الله قضان قضي ابن الشداد فط إشت رحمه الله فريتشتي بس كبرنغوس شنشوم إشت تشتي أكودست لما محمد زل عكساس سلا إشت ندورا نكريستابا أج برنغت مضوية كشتة تكا ندوكت كودرات نكموشن من بايت أتمرزين تكا ينبايك صلاح الدين أيوبي إشت تكورنانا أتسلا كان بيت بطني هذا بابور kërkonte shkonte vend pas vendi duke kërkuar njerëzve që dalin në xhihad që kthehen atë me shtiru me zelakson. Ndërsa thoshte dilte edhe thrëste te kjo, o ju pasues të islamit, o ju pasues të islamit, shikoni për me zelakson, ndërsa fitë të tij rrethsin lart. Sot një herë ish mindete, bo valë të detit ishin shumë të mdoja, në thotë kadiju e ka po që puna është rëzik që ka mundësi mu praptu anija ndërsa përshimë një këto fletë se njeri ju në këto rast është i zant me vetën e ti se valë të mdoja anija ka mundësi mu praptu e ki kadiju e ka po vedi se problem këtë anija që ka dhëtë përboj e është zant me vetën e vetë ndërsa Salahuddin Ejubi në këto rast e më valët vjetën rëzik i thëtë këti kadiju po du më të folë diçka që kam harona për menu. Sukurt ma kishë lejua, sukurt na më kishë dhuru, Allahu fitore mua, e ki të kishë shliru që të vejnë dhe që kënejna, në gjënë e tash po fletë për problemin që ka Salahuddin Ejubin këtë rast. Kadijo, o i zdonë me problemin se atë do të shpëtojnë gjallë, se aval të mdoja në deti, anija ka mësi mu praptu, nërsa Salahuddin Ejubi i fletë kadijot, edhe i ka zonë se shkate e brengosë që tash më të rast. Sukurt më kishë zonë Allahu fuqitar, e sikurt ja rri qëllimi këtë shliraj që të vejnë, edhe kisha fillu thot luftën në përditëne e i kisha shliru keqë të gadishve që ka janë këto edhe ishve që ka janë edhe i kisha nëzirë kërë kërështar kejt për këtu i të ka janë këto vejnë ka kanë hi kërështar dhe i rësat sas kisha lonë në to kërë konë këpohat kufra pletë për vëllejtën e Salahuddin Ejubit ki këdhiju që edhe në këto raste nuk është zonë me diska tjetër po është zonë me këtë galën edhe brengën e islamit. Njëherë prej rastëve vjen edhe shet një rëbë të krishtarve për një për nalë. Ja shet një fukaras për të mjep nalët, ati fukaras për të ajat që këtë robin e krishtarve. E të në shkanë kjo punë, për shet një rëbë për një për nalë, për të përdu me të regunë në nëshmimin në të tjigra. Krishtarve dhe me pra mikot, armikot, aqë shumë sa që njeri kush i ka po ata që janë bëjt, ata që janë bëjt kanë thamë se kanë bëjt aqë shumë, sa që zbëse që ka me ndër një ështëtar gjallë. Ndërsa kore ka këshirë nga ona tjetë robë bëshke në zanë, ka thonën së komësi që dikosh është mbytë. E gojmë edhe një gjare, edhe kjo është një fundit inshalla, nuk është prej sahabëva, është ka qenë imam në thot djetar, asket, ibadetgji, mujahid, kalërs, a vëdhen e kanë thirë Ebu Ishak, kanë transmitu hadithë, edhe ka qenë njëri i besueshëm të djetarë të hadithet. Së dhe hëbiju se ka qenë për njerëzit besueshëm, ndërsa për trimrin e ti bihet shembol. Kër dhe me besu, kër ka ndash me prun shembol, ka thonë ashtë trim sukur ki Ebu Ishak e Surmari. Sukur Ebu Ishak e Surmari. Sët Ibrahim ibn Affan el-Bazzar kam qenë njëherë të Ebu Abdullah el-Bukhariju edhe është përmend Ebu Ishak e Surmari. Edhe qka tha Bukhariu, tha nuk njof min islam dikan së kërke. Nuk njof një prej pasuzve të islamit dikan së kërki përsan. Edhe dole atat prej ati prej si dhomës, edhe takova një emir, një grupës që kanë ardhë vëndetara, edhe lembrova që ka thonë Bukhariu për ta. E u i dhru, thët, shkojte Bukhariu edhe pyti, a ke thonë të këtë fjallë, të të Bukhariu, ma ke dhe kultë, s'kam thonë kështu, por kam thonë, në ka rritë nejë dhe
كي من دجو فرنسانيس أنه كان في الإسلام أنه كان في الإسلام ولا في الجاهلية مثله ما بلغنا أنه كان في الإسلام ولا في الجاهلية مثله نكاريت نيفا سنقى بس الجاهلية عاص بس الجاهلية تشكار الإسلام من يلي سكركي نو كم تون تشكار تون آي تشن الإسلام بو كم تون تي أس الجاهلية كان بس المشرك كثيرة كسينيري عاص بس الإسلام من يلي سكر بونكتي نوك يوف نوك نكا عريد دشكا نوك من الأمرو دشكا سي كباس بونكتي ka thonë ke Ebu Ahmed ibn Ishaq ki person fletë për emirin e muslimanëve për komandantin luftarat muslimanëve thot aji cili është komandant dhëtë mi pas dhëtë cilësi en jekuna fi qëllbi l-asad tjetë me zejmër luan me zejmër masket fri tjetë luan لا يجبن في لا يجبن سكوك كورني فارتريك زي مراتي وفي كبر النمر ندرسا لا يتواضع ندرسا من دماسي مثلا مكزوة من دماسي لوفت نسا كان فريراسة شلي يوهات مكان سيكور تيغري نوك قزوت مدست لوفت وفي شجاعة الدب ندرسا تريمري دوت مكان سيكور عروش يقتل بجراحه كلها لفتال ما قطر دور لما قام قامض مدور سكر عروشة وفي حملة الخنزير درسا كورت بان هجم ما بان هجم سكر ديري زبين مكتيم رابا لا يولي دبرة لما قام نوكر تنشفين الهج وفي غارة الذئب درسا تكتيك ما كان سكر ايك اذا ايس من وزن اغار من وجه نسس كومسي مسمو من أنا تيا تقصر من بريتيا ترس وفي حمل السلاح كالنمل نرسم باتيا أرمس مكان سكر بليتا أسلا بال ما شمس ساتشيشت أران ذات تحمل أكثر من وزنها بال بيش ما شمس ساتشيشت أران ذات ننطط مكاني فورت مبايتا أرمى مبايتا سكر بليتا ما شمس ساتشيشت ببريتي مفارني ما شمس ببريتي تخمر أكثر من وزنها وفي الثبات كالصخر درسا تندرم مچين سكر راسا اغورت وفي الصبر كالحمار درسا درم مچين سكر غماره مبوس درم وفي الوقاحة كالكلب درسا كرتشكان باس جانهوت لما تشكاكا مچين سكر شيني لو دخل صيده النار دخل خلفه سكر جانهون تسلن شكان باس تي شيني نسهن اي نزيار هن اي نزيار فصلي هذا شيني هنزام وفي التماس الفرصة كديكي ندرسا شفرت زي من أراستا ماشين سكر جيلي ماشفرت زو راستا ممدولة بسكر جيلي تط إبراهيم ابن الشماس يكون فاسويت ليترا أحمد ابن إسحاق اسفمارت هذا أي مشكلو كموه أذن بطان إذا أردت الخروج إلى بداد الغزية في شراء الأسرة نسدال نوين ذات كوبان لوفتا në më thënë vendit kusian musliman edhe do me ble dhe rabë shkrujëm letër që të vijedhon fe këtë bëzu i lej e onë thot ki Ibrahim ibn Shimas shkrujta letër edhe dolem me shkun së markand fe kërëgjna fe lemma alime Gjegawejhi istakbenëna fi iddeti min gjujush kur ndëgjaj për këta Gjegawej një simbrat në kaprit në ushtinë vet fe akumna indehu edhe najtëm taj فإن ندتنا يترغوي أسرين نتي فمر رجل فعظمه وخلع عليه هذا ندتك برسين امرات أني نيو بري أسرار ذاتي أفي الله أي كمانداتي ما لفدو شم ألا بدأي شم أتبرسون فسألني عن سرماري فقلت هذا رجل مبارز يعد بألف فارس قبيت كي سرماري برات برسون كي كثانا pëthot se ki ushtari lufton edhe logaritet së kur njimi ushtari lufton tët ki sërmari ana u barizu onë e tët dal luftaj bashkë luftim dal onë e tët me këta fe sekët fe kale Gjegawej ma e kulu hadha tash tët ki Gjegawej që kanë të thon i tash pëthot kështu dhe kështu se dal lufton dhe luftim dal ki person kale la alle sukran la e shor thot ki Gjegawej ndoshta është i pim i dehur nuk është e di se çka të fol. Mi po nesër dalim edhe shohim. Falemma kanal gadrakabu
قدر لي أثناء اسمه هيبرن كالي وركب السرماري معه أمودا في كمه هي في هذا كسرماري هذا كش الدرون المتسلن لفتوين فقام بإزاء المبارس الوافرو أوفراتي متسلن كش بدال دلفتم أي الوفتاي يمر السرماري كت سرماري درس السرماري كش نيم من أحمد زلطة أولارقوه من قوسلية دي سابوني تتلارقوه تضعي فري وشتريس أبسطى السرماري يمشيد مادرون إذا أنبويته أبسط إبراهيم المشيماس شوكيتي هذا أزون بينت أولارقوه كي بريبينت كي أحمد أبو إسحاق إذا انطلت كي سرماري أمر باش الجوغايوي سكوش بسطين كي برسان فجهز في طلبه 50 فارسا نقاوة أي برغاديتي تزدط أشتار تمير شتاكركوين كي سرماري مزان أنيسا برمزان ثبت تحت تل مختفيا درسا كي اشتفشيف مليمان حتى مروا كلهم إذا بريت ديسا كلون تتزيت بصاي في الله ينبيت نيون غنيان تتزيت وجعل يضرب بعموده من ورائهم شكونت ينبيت برمبروبا نيون غنيان تتزيت ديسا ينبيت قطرة نم ريتا وأمسك واحدا درسا زوني بات نيون انجال فقطع أنفه يا بريت فيشت وأذن وأذني هذا يبريتي فيشت وأطلقه ليخبره هذا الشيء تشك قضي تشك مندانتي تان ثم بعد عامين توفي أحمد فاستي مزدف يذبكي سرماري فدج رحمه الله وذهب ابن شماس في الاقتداء درس أشكان ابن شماس تكي جيغاوي هذا إثاكتي جيغاوي إثاكتي ابن شماس من ذاك الذي قتل فرساننا كش اشتايت لنا بيتي قال لورساتتون قال ذاك أحمد السرماري فأيت أحمد السرماري قال فلم لما تحمله معك فبسبرا تنوك كمار مبيت جن فيزيت قلت توفي إثاش كان رويت رحمه الله فسق في فزي فطيم شيف تي غزات غطاء لو أعلمتني أنه هو لكنت أعطيته 500 قرضون ضرب من الدواب وعشرة آلاف شات فتيك شاظن تسشن كواي تونك شترقو سكوش شتاي سونك كمزيد سكوش كاتين نستعين لن يكن دجوكتي فتوكم سكور تونك شترقو سكوش كاتين يك شاظن تسشن كواي إذا ذتمي ديلا سوف يشتغو سوف تأتى نرسا يكن دجو پر ترمينة سوف مجاهيدي كسين فتأني اكشادان اتينا سيذرات ستن بسشن كواي اذا ذات ميدين تط عبدالله ابن واصل رحمه الله وبيد الله ابن واصل اكن دجو كت سرمارين احمد ابن سرمارين دوكثان انزير رشبات التي نهارتا فقال اعلم يقينا ايام ابيندر نكتشف فهذان أني قتلت بي ألف تركي سكاميت ما تكتشفات نيمي لما كان تركي شكان كان أتانا أرميج شكان لفتوه كون رئيس لومت سكر كتشف كان هين سريد لما كان منغول وإن عشت قتلت بي ألفا أخرى أنا سيطيب باسك ساينا كاميميت أذا نيمي ولولا خوفي أن يكون بدعة لأمرت أن يدفن معي سيكور مسكشتا باس فريكس أج بدات كشا أردنون تكشبات دوار روسط ممو كورتين وار ممالان آفر ميبا فريكا شه مسأشكا تشتيا تشبيكور نوكا بايكتا تط محمود بن السهل الكاتب نهار من يراس بريلوس رفايشن رفاكون روب يحاصرون مكانا الرثقان من بين درسا كوماندانتي أرميكوت إشتن هي أذا إشتن هي نال أذا كشتا كولمن كو إشتن ندبين كو شندرانتا كوماندانتي تير أذا جويت تطاط كسرماري نشيزيت أذا أسلاي نطحيا كو إشتا أسلاي أت كولمن أنغريت أي كريتاريا تيو كماندانتي تستهيك أت شجيتا أجوي تطط سرماري ما شجيتا تيه تطط يزوني دورا أتيكو يكن جيت ما هيك أت شجيتا كزوي برزيتي يكن قول دور هذا يكا قاب بدروني تط
فتطاول الكافر لينزع من يده عند بفي اللوفتة ويسوه ثبت قمضان تتاهيك ومضيك بهيك سيزوني دورا مشجيت بريلاق درس ثبت فرماه بسهم ثالث في نحري جويت ثبت مشجيت أنا تريد أيش الله من الفت فانهزم العدو مشت ترش زيت ثبت في تلوفتة وكان الفتح أكثر سكرين مسلمان ونفلوف درس ثبت عمران بن محمد المطوعي كسكيز كيبرسون أحمد ابن كأحمد كيبرسون بسيرن بفلاسن أكابوسن أدرونين تسلل جات برافسش سوبر تاتم نوت ميتر تصودت قاتس تاتم نوت ميتر شيء أكابوس درونين متسلل كرفتو دس أكور كافدوش بلاك أكاشكورتو أكابون دنويت رحمه الله لما كاتش فرفندوينا إن شاء الله أكتر نجاري që shi pa mërë vetë se nuk janë vetë se nuk i ka shti muslimant me arritë të vetëm se vëllënëjt i tyre i lartë edhe kja shimbol dhëtë me mejtë për muslimant që ka vinë më vanë se qëllimet e tyre nuk kanë me muslimi arritë vetëm se vëllënët lartë qëllimet larta kështë që Allah Zezer inshallah në banë për e tyre edhe në adhuran neve vëllënët lartë edhe qëllimet larta inshallah në dirësët varës me vazhdojna prap mirë po dhe klasin për gjindën e umetit ku t'ju bje vullneti atyna si mbetet gjendja umetit kur atyre ju mbet kur atyre ju bje vullneti për vet për pun wa subhanak Allahumma u bihamdika shadon la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilayk.